Jɛ dee kɔn go̱r bi nɛy diaal bikɛ jiɛ Yecu Kritho mɛ li̱th bi kɛn. Baibol kɛ den ta̱a̱ lat ŋuan kɛ. Mɛr Magdalen wa ram kɛl mi ca ŋäth kɛ jiɛc Kua̱r mi Yecu li̱th. Ɛ Ɛ first person mi ci rɔɔdɛ commit kɛ ɣöö bɛ dhil guɔ̱ɔ̱r mɛn ni guutdɛ. Cuɛ gɔl bɛ ŋa̱c. Jɛn ram kɛl mi ca ka̱m kɔn ɛ walɛ ɛ wa jɛn ɛ full evangelist mi tekɛ honor, mi tekɛ lɔc, tekɛ ŋa̱th, kä tekɛ buɔ̱m, kä tekɛ thuɔ̱k. Kɛ kuth bärɔw dee a wä puɔ̱nydɛ ɛ yɔ̱ŋ ka̱m ja̱ŋ ni kulɔ. Mëë ca kɛ luäŋ ɛ wä puɔ̱nydɛ cɛ ŋa̱c Yecu puɔ̱nydɛ ɛ gat Kuɔth cɛ la ɛ thok. Cɛ wä luɔt ni ɛ Yecu Kritho ɛ gat Kuɔth. Jɛn kuɔ group ɛ yɛ wä ji̱k yɛn ɛ nyuur gua̱a̱ ben jiök Kritho Yecu cɛ rɔɔdɛ jɛ. Ɛ Yecu gat Kuɔth kui̱ ɛ Messiah. Then duundɛ kuɔ preach, kuɔ keep on. Duundɛ wä wä group ni. Ɛ wa mun group mɛn ɛ jɛl ɛ jɛ lat ɛ jɛ lɔc jiɛt ɛ wä Yecu Kritho. Cɛ nɛn kɛ waŋdɛ cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th nɛy da̱ŋ 12. Rɔɔdɛ cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th Peter. Cɛ nɛy diaal cɛ bɛ ja̱ nyuɔ̱th nɛn kɛn. Mɛ wä dɛ rɛɛm da̱a̱n ɛ jɛl dee luɔ̱k. Cɛ ben cuɔ̱ŋ däk bä. Cɛ wä ŋun ni la jɛn. Cɛ gat rɔ jɛn ɣöö ca kuäär ran ni cu ca kuäär diaal ni diaal cɛ bä cɔk kɛn kä bi ca lɛ yɛn ca wä dɛ lɛ yɛn. Luk cɛ wä jɛ lar ni ŋuan jɛ kuɛn thi̱n. Cɛ rɔ bi nyuth. Cɛ gat jɛ ŋun ni la jɛn ni. Wa kä ji̱n jɛ ji̱n ja̱l kɛl wala kä Jerusalem mi kui̱ mɛn cɛ tuɔɔk. Cɛ kɛ jiɔ lat jɛ kɛ ŋun ni tuɔɔk. Wä kuɛn bɛ biɛl ni liŋ gɔaa. Ku kɛn rɔ thi̱n kuɛn kɛn lat kɛn lat kɛn ku wä jal kɛn kɛ Yecu Kritho wa kɛn kɛn ŋic. Dee kɔn ba yɛ kɛ Yecu thilɛ luaak mɛ dee thil di pat ci bi mɛ nɛn. Thil rɔ mal mɔ kɛ nu bi te thil mi kɔk te rɛy bi bɛ yi kɔn la jiɛn. Go̱o̱r ram mi te lɔcdɛ yɛ wa bɛ te ram ba ŋoc ji̱ nath bi luak kɔ thil thil i̱ bi kuɛn wala wara. Hallelujah. A dun kɛ go̱o̱r gɔl yɛ nɔmɔ yɛ dial yɛ dɔk wa kɔ ji̱ dun nuk naŋ a rar i̱ thil mi a rɛy. No, no, I cannot do this. I can say no, I cannot go. Te kɛ nɛr bä kɛ kɛɛl kɛ. Will not be there. Ba i̱ naŋ rar bi ma. Wa mɛn mɛn cɛ kuath thi̱n. Mɛn kuɔl ɛ wä duel. Kɛnɛ ka gaat da̱a̱n ɛ wä kɔn kulɛ jiɛn kɛɛn. Kɛ wä kuan inyuur kɛ ca thiaŋ. Kɛ lɛ kɛnɛ wac kulɛ. Ni kɛ lat kɛn kɛn ni. Kɛ kulɛ nyɔk kɛn wä kɛ lɛ. Jɛ lɛ kan jɛ cu kɛn kulɛ wä. Ni mɛ jɛ ruac ɛ lat mi ciɛ Yecu Kritho. Cu cu jiɛn. Cu rɔɔdɛ cu woc. Cu kɛ ŋuan ni. Jɛn ku liŋ nɛ nɛ hat ar ba, bɛn ar hat. Cɛ lar mi bä bä. Ɛ jiɛn jɛn ku loc cu kɛn palɛ bä lar. Jɛn Yecu Kritho ni. Cu kɛn cu ŋuan. Tëë nyuuni ti cu bärɔw ti cɛ lar. Ti go̱o̱rɛ bi kɔn ŋa̱c rɛy bɛ bɛ tɔ. Jɛn ti go̱o̱rɛ kɔn bɛ nɛ mɛ banɛ liŋ. Ɣöö jiɛ Yecu Kritho kɛ jɛn ɛ lotdɛ nɛ kɛ kui̱ dueeri kɔn kɛ banɛ ni ti go̱o̱r. Banɛ jam jam ni kuenydɛ mi ŋɛɛl ji̱ rɛy. Kɛ mi run kɔn kɛ banɛ jam kɛ. Mi wä te kɔn ŋɛɛl bä, te kɔn mi liŋ. Cu lam lɔ walɛ bɛ liŋ ni pastor kɛ bä kui̱ lu. Thil mi go̱o̱r ka. Ala kam dun yɛn Kuoth Nhial. Ɛ jɛn ji̱n jɛn, ji̱n bi pal Kuoth Nhial bɛ yɛ yɛn. Yɛ ti pay lat ɛ gat wi̱i̱. Mu kɔn ti kɛ thuɔ̱k. Dee kɔn bɛ piny ɛ luɔt. Dee gat ram kɛl. Gat gua̱ndan kɛl. Ni mɛ jɛn kɔn kui̱cin. Ci kɔn ti käny bɛ piny wi̱i̱ kiɛɛr gua̱a̱. Ni thia̱k ni gua̱a̱. Ɛ mi cɔal a kɔɔri. Ko ci Kuoth Nhial ɛ gat ɛ gat ban rɔɔd ti käny. Wä rɔɔd buny ni banɛ bɛ cieŋ. Kä kui̱ kiŋ bɛ. Jɛ ruac ca lat bɛ bac. Gat bɛ bɛ mi jɛ. Bi kan ni rɔɔd buny. A gɔr bac. Ciɛ lar. Dɔ̱ŋ kɔn can bi kɔn thi̱n thil do̱r mi thil do̱r buny kɔn do̱r kɔn dɔ̱ŋ ŋuan ka do̱r buny. Dee kɛ ku thiec kɛ pi̱i̱t ɛ banɛ rut dan jiäk di banɛ rut. Kä liɛŋdan kɛ rut. Ɛ jɛn ta̱a̱ ji̱ ta̱a̱ jiɛn kɔn kui̱c. Mi kɛn kɔn ɛ kɔn jiäk ɛ system mɔ bɛ kɔn naŋ ta̱a̱. Ti tɔ̱ mɛ kɔn la rut mɔ banɛ cɛn banɛ cum rut buny kɔn dee la jɛ banɛ rut. Nakɛ kɛn jɛ. Kɛ wanɛ cuk da̱k bakɛ däk rɛy nath lar ji̱th kɛ mi cia däk pam cäŋ cɛ rɔ däk bakɛ däk rɛy nath cia bi cuɔ̱ŋ. Jɛn kɛ duɔ̱r kɔn rɔ kui̱ yal a lo̱k kɔn kɛ ban tekɛ mal ban tekɛ buɔ̱m ban tekɛ ŋa̱th ban tekɛ kɛn. Jal mɔ nyieth rɔ li̱w kɛ ban ci lɔc nɛn jal tɛth wä lo̱c jur ban can kɛ pɔm nɛ lat lat million of million people. Dun jal kɛ li̱w nɔ kä Jerusalem nɔ, Hosanna, Hosanna, Lion of the Lord, ŋu kɛn diaal ma gaat. Dun ŋa jal nɔ ca kɛ ni diaal. Wan dun nan tɔ̱ dun nan mɔ ŋa̱r gua̱a̱r ba pek li̱w pek ni kɛ kɛ mɔ ŋu. Kä tëë nɛy ti tuɔɔk bä nɛ nɛ Yecu wä rɛy jiɛn. Tëë nɛy ti tuɔɔk bä guic kɛ ni bɔk ni. Kueth bɔk ni ɛ ya kä ya tëë nɛy ti tuɔɔk bä ni ka lɔ ni duŋ mi tuɔɔk na. Ci kɔn ni go̱o̱r banɛ kɛ. Ni go̱o̱r kɔn ka tëë bɛ kuɔny ni kä nyin ni kɛ Yecu ŋa̱r palɛ nyin ni. Jɛn jak kɛn jɛn ca gɔl kɔ. Kuec kɔ dan cuɔ̱ŋ gɔm kɔ banɛ kɛ ban kun nɛr ti pal. Kä bɛ kɔn nyɔk na kä juɔk ni kɛ banɛ nyɔk ni pal kɔ. Cu duɔl ni gat.